сирэ, Сахам сирэ. От имени всех студентов, обучающихся в Приморском крае, в городе Владивостоке, сердечно поздравляем всех жителей нашей необъятной Родины с Днем Республики. Желаем вам крепкого здоровья, мира и согласия, счастья и благополучия, новых трудовых свершений, успехов и процветания нашей республики. Үүнэ сайда тур Сахам сирэ! Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо Соҕуруу Корея Куанчжу куоратыттан итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Сахабыт сирэ куруутун үүнэ сайда тур. Ыччаттара куруук анааккын ааттата турдуннар. Саха киһитэ буоларбынан киэн туттабын. Сахабыт сирин таптыыбыт, ахтабыт. Саха Республикатын күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ! Кытай Харбин куоратыгар үөрэнэ, үлэлии сылдьар саха дьонун түмсүүтүн ааттан республика күнүнэн урааҥхайды! Уруй! Уу сахалы! Айхал! Бастабыллаах Саха сирин олохтоохторун Саха Республикатын күнүнэн итиитик истиник Новосибирск куорат студеннарын аатарыттан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт Саха сирэ үүнэ-сайда чэчирии турарыгар эн эрэлгин биһиги түһэн биэриэ суохпут. Живи и развивайся, родная республика. Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Дальний Восток тэбэр сүрэҕиттэн, Хабаровскай куораттан Сахабыт сирин судаарыстыбаннай күнүнэн идиэтик истиҥник эҕэрдэлиибит! Ураанхайдыы, уруй! Уу сахалыы, айхал, айхал, айхал! Бу далайы бу халлаан сарыала Сүрэҕи угуттуур көх салгын Бу уйгу ыһыаҕын чараҥа Барта эн эбээт мин дойдум Барта мин дойдум Сахам сирэ Бу өлгөм үүнүүлээх алаастар Саһыл сыһыыллар толооннор Бу көмүс үктэлээх хайалар Барыта эн эбээт мин дойдум Барыта мин дойдум Сахам сирэ Тапталлаах төрөөбүт дойдубутун Республика күнүнэн Санкт-Петербург устудьуоннарын ааттарыттан итиитик истинник Эҕэрдэлиибит! Уруй! Айхал! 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 Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо! Эһигини Томскай куорат устудьуоннарын ааттарыттан Республикабыт күнүнэн итиитик истиҥник Эҕэрдэлиибит! Биһиги эдэр эрчимнээх көлүөнэ өрөспүүбүлүкэтин сайдарын туһугар кыһанабыт. Элбэх туһалаах билиини ылабыт, дьаныардаахтык үөрэнэбит. Төрөөбүт культурабытын ытыктыыбыт, харыстыыбыт уонна умнубаппыт. Сайдам санаалаах сахабыт дьонугар Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Поздравляю свою родину с праздником. Хочу от всей души пожелать дальнейшего процветания и чтобы нынешняя молодежь оберегала, ценила и гордилась своей родиной. Пользуясь этим моментом, хочу передать огромный привет своим родным, близким и друзьям. Өрөспүүбүлүкэ күнүнэн Иркутскай куорат студеннарын ааттарыттан итии истин эҕэрдэ буолуохтун! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Күндү биир дойдулаахтарбытын, тапталлаах Сахабыт сирин олохтоохторун, дойдубут килбэйэр кииниттэн Москва куорат устудьуоннарын аатыттан бу үөрүүлээх уонна улахан суолталаах муус устар сүүрбэ күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Будущее Республики Саха-Якутия в руках молодежи, поэтому мы должны усердно учиться и развиваться во благо нашей республики. Күнтэн күн ахсын Сахабыт сирэ сайда туруохтун, үрдүктэн үрдүк чыпчаалары дабайыахтын! Саха сирин олохтоохторугар дьолу, саргыны, үөрүүнү-көтүүнү, үрдүк ситиһиилэри. Хайа да халлаан анныгар сырыттарбыт, Сахабыт сирин умнубаппыт. Өрүү өйдүү-саныы сылдьабыт уонна олус күүскэ диэн таптыыбыт. Поздравляю мою любимую Якутию, мою республику с праздником. Желаю счастья, здоровья, любви и самое главное мира. Будьте счастливы. Уруй Айхал! Тапталлаах республикабытын Екатеринбург куорат студеннарын ааттарыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Сахаларга уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Ытыктабыллаах Сахам сирин олохтоохторо, ыраах аймах сиртэн, Казахстан Республикатыттан Саха илин күнүнэн итии истиҥ Эҕэрдэ! Биһиги саха ыччаттара. Сахабыт сирин сайдарыгар куруук инники күөҥҥэ сылдьыахпыт. Куруук ааттата туруохпут. Саалаахтан самныа суохпут. Охтоохтон охтуо суохпут. Биир сомоҕо буолуохпут.